Los trastornos de ATM vienen casi siempre en pacientes bruxistas, pacientes que aprietan mucho la boca durante la noche o durante el día y producen una patología en la ATM o articulación temporomandibular. Esas patologías casi siempre son de origen muscular y ligamentoso y se tratan mediante el tratamiento combinado de fisioterapia y férula de descarga o de relajación tipo Michigan.